shang lawm mat wa ai yawng a ntsa Karai Kasang shaman ya u ga. Ya ahkying ten da gaw, dai ni anhte a Karai mungga hpe ginlin ya na matu, anhte tsawra hkungga ai Sarama Lahpai Nang Doi hpe saw shaga nngai, ngut nna ndai Sarama ngut ai hte gaw, anhte poi daw hpe kalang ta sara hku na woi awn mat na hku re ai. Now I would like to call Sarama Lahpai Nang Doi for the God message. After God message, we do have communion service right after that, led by our pastor. Thank you. Anhte akyu daw hti la ga i. Tsaw htum ai Karai Kasang Wa e, na mungga hta e, anhte ni maju jung na me e jawm myit mang sa wa lam mahkra ntsa hta e, Karai Kasang Wa nang chyoi pra wenyi, anhte langai hkra myit masin hpe e jahpaw jahprang ya nga rit. Nang madu chye na shangun mayu lam ni hpe anhte asan sha na chye tsun dan na, chye htawn dan na hte e, chye hkap la na matu mung, Karai Kasang Wa nang anhte hpe e machye machyang nyan htau ri htau la, jahpaw jahprang ya nga rit i, sut min kasang da akyu ra hpyi let e, wa da hta e, amlawng da ga ai tsaw htum ai Karai Kasang Wa e. Amen. Hpe chyeju kaba sai, ya dai ni gaw kalang mi bai, ndai anhte, ndai Chyum jawng masat laban i mung rai nga ai hte maren, ndai 57 lang na Chyum masat laban program ndai hpe e anhte Facebook ntsa hkan mung mu na re ai. Anhte shada i she galaw hkat ai hkan mung anhte mu na re ai. Ndai dai ning na mungga hpe gaw anhte nawng nang Chyum jawng kaw na anhte kanu kana rai nga ai Professor Doctor Liang Seng Ja hku na me e ka jahtuk tawn da ai mungga re ai, ngu hpe anhte mu mada lu ai. Ndai ga baw hku na me e gaw, dai ning na shanhte na Chyum jawng a ga baw rai nga i, Hkristu hta tengman ai nsen hpe madat let, amyu hte mungdan hpe gaw gap ga, nga ai ga baw re hpe mu mada lu ai. Chyum daw hku na gaw Npawt Nhpang daw wa 12, kaji 1 kaw na 3, Yawhan daw kaba 10, kaji 27, bai na, Yawhan 18, kaji 32 hpe npawt tawn na, galaw tawn da ai, hkyen lajang tawn da ai mungga re hpe mu mada lu ai. Anhte ni, dai ni ngai hku na gaw ndai hpe e npawt tawn na gaw, madung hku na n tsun na re ai. Anhte kata lam hti na rai yang mung, anhte tam na hti la ga, grai hkrak ai mungga langai mi re ai. Anhte a matu i myit n-gun lu na mungga langai re ngu hpe mung mu mada lu ai. Bai na ndai shingdu maga de e, Chyum jawng a report hku na me e gaw, ndai Chyum jawng up rai nga ai Doctor Zinghang Lat Nawng hku na me e, ya dai ni i ndai jawng a galaw taw nga ai jawng a program ni hpa baw hpa baw i hpe e sharin nga ai ngu lam ni, dai kaw ya lung nga ai jawng ma jahpan ni i, ndai ni hpe mung nang kaw na anhte report ka tawn da hpe e anhte mu mada lu hku re. Bai na, ndai program hta e Chyum jawng a matu i akyu hpyi myit dum ya na matu ngu ai lam ni hpe mung, anhte mu mada lu re re majaw gaw, ndai hpe mung anhte ni hku na dinghkrai hku na rai timung, anhte ni akyu hpyi myit dum ya nga ga, ngu na mung lajin mayu hku re. Jang gaw, ngai hku na gaw dai ni anhte Chyum jawng masat laban mung re re majaw gaw, i Chyum jawng ndai masat laban nhtoi hpe e lakap nna me e, grai rai na, mungga hku na n-gun jaw ai hku na ngu ai hta i, ndai anhte Chyum jawng hte i ga baw hku na gaw, ngai gaw Chyum jawng ngu hpa rai ta ngu na ntsa lam hku na dai hku ga baw jaw tawn da ai. Rai timung, madung gaw anhte Chyum jawng ngu ai hte e, ndai dai ni anhte nawku hpung a matut mahkai lam i, gara hku rai nga ai, i Chyum jawng ngu gaw kaning re re ai, hpung ngu gaw hpa baw re ai ngu ai, ndai lam hpe e, loi mi anhte ni myit yu na matu i, myit, hpa baw ngu na e, sek ye atsa ngu na i, food for thought i, myit yu na matu, myit dum lu na matu hte e, dai ni anhte nawku hpung kaw lawm nga ai ni hku na mung, anhte gara hku chye na la ging ai ngu hpe e, loi mi anhte ni jawm myit yu na matu re ai. Ja Chyum mungga hku na gaw, 2 Timohti daw kaba 2 kaji 2. Sakse law law a man e ngai kaw na nang na la sai lam hte hpe, masha kaga hpe sharin achyin chye ai, kangka re ai masha hte kaw htawt ap ya u, nga i. Ndai gaw, kasa Pawlu hku na me e, ndai Timohti hpe i, shi a kasha zawn re ai Timohti hpe i, shi tsun ai ga rai nga, ngai kaw na na la lu sai lam i, nang dai, nang la la lu sai lam ndai hpe da, masha kaga ni hpe e, dai masha kaga ni ngu mung kadai ni rai na ta nga jang e, sharin achyin chye ai hte kangka re ai masha ni hpe e da, htawt ap ya u da, tinang chye ai hpe e, kaga masha hpe mung bai htawt ap ya na matu hpe e, tsun da ai mungga re ai. Bai na, Titu laika daw kaba 1 kaji 9 kaw na 11 dai kaw mung hpa baw tsun da ta nga jang gaw, masan maseng re ai sharin shaga ai lam e shadum jahprang lu na mung, nhtan shai ai ni hpe shachye shachyang lu na mung, sharin tawn da ai lam hte maren, kangka re ai mungga hpe manoi manat ai wa mai rai nga ai, nga i. Ndai masan maseng re ai sharin shaga lam ngu ai gaw, ndai gaw sound doctrine hpe tsun ai rai nga i, sound doctrine. Ndai shi sharin achyin ya ai, kasa Pawlu hku na shi sharin achyin ya ai, Madu Yesu Hkristu a lam kadai re ai, shi kadai re ai, Karai Kasang a kasha i, Madu Yesu Hkristu kadai re ai ngu lam hte, shi a galaw ai magam bungli lam ndai ni i, ndai sound doctrine ngu gaw, chyum masa hte e htap htuk ai hku na me e sharin shaga tawn da ai, dai ga ni hpe e da i, nhtan shai ai ni hpe shachye shachyang na matu, dai hte nhtan shai hku tsun shaga taw nga ai i, ndai false teacher ni i, heresy ngu ai ndai miksa ayu wa da ni i, nawku hpung kaw na hkap la tawn da ai hte nhtan shai hku na sharin taw nga ai lam, dai zawn re dai ni hpe mung i, bai sharin tawn da ai lam hte maren kangka ai hku na mungga hpe e manoi manat na, shanhte hpe e mai sharin shaga mai ai, ngu lam ndai hpe e, kasa Pawlu hku na tsun tawn da ai lam re. A jang gaw, ya dai ni anhte nawku hpung i, hpung ngu na ngai tsun dat ai shaloi gaw, i gara hpung ngu na tsun ai lam n re ai, tim hpung ngu gaw, i anhte general term hku na me e, Madu Yesu Hkristu gaw hpung hpe gaw gap da, i dai hpung hpe ngu ai, i. Jang gaw, ndai hpung kaw e anhte ya lawt lawng dai ni na ten hta gaw, i hpung ngu mung gai law ai, hpung ndai kaw e ya lawt lawng gaw, i nkau mi gaw tsun ai. Karai Kasang a magam gun na ni gaw, i chyum jawng mung lung la n ra ai, i chyum jawng n lung la ra ai, ndai Chyoi Pra Wenyi lam woi hku na, nang kadai mung, i ndai Karai Kasang a mungga hpe hkaw tsun na matu gaw, mai ai, nga na i tsun ai ni law law anhte ni na yu ai, anhte mu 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 mada nga i. Jang gaw, anhte kaja wa sha i chyum jawng kaw e ndai training n nga sha i, ning re na, tsun sharin shaga ai lam ni mai galaw ging a kun, i, mai galaw ging a kun, magam gun mai a kun, ngu na anhte myit yu sawn yu yang gaw, mai ai, i, Chyoi Pra Wenyi hku na me e, anhte hpe e, i, jahpaw jahprang na me e, anhte chyum training, chyum jawng training mi n nga timung, dai hku i Karai Kasang a lam woi npu hta e sharin shaga taw nga ai, lai wa sai anhte labau ni hta e anhte grau na gaw i Jinghpaw nna labau hta e anhte yu dat ai shaloi nga jang mung, nkau mi hpungtau ni i, hpa i re na gaw n chye ai, dai chyum jawng lung tawn da ni gaw n re ai tim, atsawm sadi dung kangka ai hte na, Karai Kasang kaw akyu hpyi nna nawku hpung hpe woi awn taw nga ni mung law law nga ai hpe e anhte mu mada. Dai majaw, Karai Kasang gaw shi ra sharawng ai wa, i shi myit hte e ra sharawng na, shi hpe mung kaja wa daw jau mayu myit hte e re ni a matu hpe gaw Karai Kasang gaw n jai lang ai ngu n nga ai. Rai timung, anhte myit yu na matu gaw i, ning re ai sasana magam bungli kaba ndai hpe e, atsawm rai na anhte woi gun sa wa na masha ni gaw i, kaja wa sha atsawm sha na, ndai hpe e specialize galaw nna me e, i, galaw tawn da ai jawng ni, training ni kaw e, atsawm rai na sharin achyin na, hkam la nna me e, woi awn sa mat wa re yang gaw, i, gade kaba ai magam bungli ni hpe e, i, galaw lu na rai a hka ngu hpe mung anhte ni gaw myit dum mai ai lam rai nga ai ngu hpe e, anhte mu mada lu hku re. Jang gaw, anhte gaw ndai kaning re ai, i, magam bungli mi rai rai ya, dai ni anhte yu dat ai shaloi nga jang mung, i, ndai ya kaning re ai training ma, i, education ni ya ga shadawn ndai lyatsit hte seng ai ngu ga, i, lyatsit hte seng electrician ni, shanhte ni hku na nga jang mung, ndai shanhte galaw bungli hpe e atsawm chye galaw na matu gaw, tindan lung la ra, i. Ndai hte seng ai lam ndai hpe atsawm sharin chyin hkaja na me e, safety gaw hpa baw re, kaning re galaw la ra ai, i gara hku shakap ra ai, hpa baw ni hpe myit tawn da ra ai, ngu baw ni gaw, jawng lung atsawm sharin la na me e, hkaja la na me e, dai kaw na yu jang e she, shanhte a matu mai sharin ai. I, jang gaw tsun mayu gaw, ning e training ni ndai hta mung, tinang gaw bungli gadun, i, shaning gadun ai hku na galaw na i, shaning galu ai hku i, magam bungli kaji i, kaba i, dai hta hkan na me e, tinang lung la ai training ni mung, atai ata gaw i, gadun ai nga na, galu ai nga na. Ya ga shadawn, i ya ndai letsit mu ndai hte e, engineer hte gaw bai n bung sai, i. Engineer ni rai jang gaw, grau na jawng ni hpe grau law hkra shanhte lung la ra ai. Shanhte a hkaja lam mung grau law ai re re majaw gaw, grau na mung, ndai field, ndai hta e, grau na chye chyang ai hku na shanhte galaw la mai ai. Dai hte maren, i ya sharawun ni, nurse ma ni nga jang mung, i anhte ndai nurse ma ni ngu gaw, i shaning gadun ai hku na anhte sharin la ai, sharin ai lam hta nau n law ai, shanhte a galaw ai scope mung grai wa myit n law ai. Rai timung, sharawun ni gaw grau na aten galu na shanhte sharin la ai lam ni mung, grau law law nga ai, grau na chye lam hta mung, grau dam lada na, grau na bunghkup ai hku na, sharin la lu hpe mu, hkam la lam n bung ai, i. Dai re majaw, tsun mayu gaw, sharin la lam mung tinang galaw na bungli hta hkan na me e, shaning gadun i, shaning galu i, bungli kaji i, bungli kaba i, dai hta hkan na chyum jawng ni hta rai timung, anhte ni a sharin chyen hkaja hkam la ai lam ngu ndai mung, dai hku na anhte ni nga ra ging ai lam re ngu hpe mung anhte mu mada lu ai, i, chyum jawng ni lung la ngut na me e ngut sai nga jang mung, ngut mat nna, i, ngut mat ai n re ai. Sharin ai lam gaw ya anhte hpa n re i, ya ndai mungga hkan e anhte bungli kaji ni, kajaw ni galaw ai sha rai tim pyi naw gaw, sharin la lam gaw galoi mung nga taw nga ra hku rai nga. Jawng yu ai jawng i graduation ngut na ngut mat ai hte rau gaw ngut mat sai n mai byin ai, i. Ning e na ngut ai hpang mung, tinang a hkaja lam gaw, ndai gaw lifelong i learning ngu hku na anhte gaw dingyang anhte sharin achyin hkaja ra nga ai ngu hpe mung anhte mu mada lu ai. Dai re majaw gaw, anhte ya dai ni anhte chyum jawng ngu na hpe e ngu dat ai shaloi mung, dai hte maren, ya dai ni anhte chyum jawng kaw e anhte sharin chyen hkaja na bai du wa ai, buga de du wa ai hkying dan hta e rai jang mung, aten hta hkan nna i byin mat wa ai anhte a mabyin masa, mahkrum madup lam ni, hpung hta byin nga ai, society hta kata hta e byin nga ai lam ni mung, shai mat wa ai lam ni nga ai hta hkan nna me e, anhte a madung mi jawng kaw e anhte sharin la ai shi a core doctrine ngu ai i, ndai ahkyak ai chyum masa ndai ni hpe gaw anhte gaw n mai tat kau ai. Dai hpe mahta nna me e byin ai masa grup yin kaw byin nga lam ndai ni hpe e anhte ni gaw gara hku i hpung masha ni hpe e bai anhte ni gaw sharin ginlen dan na ngu ai ndai lam ni hpe e chye adjust galaw mat wa na matu ni ngu gaw, ndai gaw chyum jawng kaw e sharin la lam ni re ngu hpe anhte mu lu ai. Dai majaw, chyum jawng kaw sharin la ngu gaw, ndai chyum jawng a ndai shi a biblical foundation i npawt shi chye tawn da ra ai, ndai shi a core doctrine i, ndai kadai re, Karai Kasang gaw kadai re, shi a galaw magam bungli ni, Madu Yesu Hkristu kadai re ngu ai ndai lam ndai ni mahkra ndai hpe e anhte ni gaw hpung gara mi shai mat wa ai i, rai tim ya dai ni anhte denomination law law nga ai. Ndai hpung ngu mu dai hte maren sha re ai. Ya dai ni anhte ndai America mungdan kaw i state ni law law gai nga ai. State kadai law nga, state langai hte langai anhte ndai law ni loi loi shai ai. Rai timung, federal madang hku na ndai state ni yawng gaw shi a ndai America mungdan a tawn da ai core value ngu ga le i, ndai gaw yawng hta maren sha rai ra, rawng maren re ai. Rai timung i, ndai state hta mung shi hte seng ai dai hta law ni kaji kajaw, ndai hte ndai shai yang shai na, i lachyum gaw dai rai nga. Ya anhte nawku hpung gaw denomination kaba ni ngu ga le i, ndai ni n bung ai nga timung, anhte a madung hkaw gaw bung ra, dai hte n bung sai kawn gaw, ndai gaw sound doctrine n rai mat wa sai, i, makam lam kaw na shai mat wa, mai ai baw ngu rai mat wa. Kaji kajaw i anhte shai ai lam ni i, hkalup hkam ai lam hte seng na, nkau mi ngai hte ngai, hpung ngai hte ngai n bung yang n bung na, i, dai zawn re ni gaw mai na ni re, i, rai timung, anhte a madung gaw bung ra ngu ndai lam ndai ni gaw, anhte chyum Chyum jawng ni kaw na anhte chye sharin la mai lam ni re ngu hpe mu lu ai. Ya dai ni anhte Chyum jawng ni hkan mung hpa baw ni sharin nga ma ta i, 4 ning, 3 ning sharin ai, 4 ning sharin ai i, ndai gaw basic rai nga, basic ngu ga le i, npawt sharin hpang wa. Ya ndai hkan gaw madung gaw i, malawng gaw, ndai Chyum laika hte seng ai hpe sharin mat wa. Jang gaw, Chyum laika ngu sharin ai ngu hta pyi naw gaw i, Chyum laika ngu sharai wa sharin ai, Chyum laika ndai dai ni anhte lang nga ai Chyum laika buk ndai gara hku byin wa ai i, shaning gade ning na na me e, ning re ni hta mung, amyu myu dai ten na shanhte a aten hta hkan na me e shang wa ai, sharin achyin ai lam ni i, ndai ni hpe e, shalai na me e, shanhte na zuphpawng kaba ni kaw na me e, lai na hpang jahtum e, shagrin tawn da ai Chyum laika i, ndai baw ni. Bai na me e, Chyum laika kata kaw na mung, ndai ni hpe e, i, shi a shingdu laika buk langai hpra a shingdu labau ni i, kadai ni ka wa ai, gara aten ka wa ai, kaning re ai, shanhte a mabyin masa aten hta hpa baw byin wa ai majaw, i, myihtoi ni laika ni nga jang mung, Esaia myihtoi laika ndai gaw, gara kaning re ai background context kata hta e byin wa ai re ai. Yeremia laika mung dai hte maren i, ga shaka ningnan hkan na laika, kasa Pawlu na laika ni, shagun laika ni, ndai ni mung, kaning re, ndai Korinhtu ni hpe shagun ai nga jang mung, Korinhtu kaw e hpa baw byin nga ai mabyin hta hkan na, ndai laika hpe ka ra wa ai, ngu baw i, ya hte anhte kanu num ni, anhte Hpilipi laika jawm hka ja ai. Dai hte maren i, ning rai shi a background ni i, anhte ni dai ni hpe e sharin ai, Chyum laika hpe lachyum hpyan ai, i, Chyum laika lachyum hpyan ai ngu shaloi ten hta gaw, anhte ni alap law lang lang, ndai shi a interpretation ndai gaw anhte grai na shut shai mat wa lam, ndai Chyum daw ndai nan gaw hpa baw tinang hpe tsun nga a ta, ngu dai, ndai Chyum daw ndai hpe, dai hpe e anhte gaw chye na ra, kalang lang gaw, anhte chye mayu hpe mahtang, Chyum laika hpe e lachyum dai hku shaleng shangun mayu ai, i, dai baw ni nga, byin wa chye ai. Dai rai majaw gaw, Chyum laika gaw tinang hpe hpa baw tsun nga ai, ngu dai, i, dai Chyum laika hpyan hpaji exegesis ngu ni i, bana Chyum masa hte seng ai theology ni hpa baw re ai, Karai masa, Chyum masa hte e Karai masa ni i, Karai masa ngu ndai kaw rai timung, shi a systematic theology nga ni i, dai hpe specialize galaw ai Chyum hpaji ninghkring ni mung nga, biblical theology ngu ai ndai hpe e specialize galaw nga i, practical theology nga baw ni naw nga i, dai kaw e contemporary theology nga i, kadai mung ndai shanhte a myit sawn, ndai byin ai mabyin hta mahta nna me e, myit shapraw ai Chyum masa ni, Karai masa ni i, bana ndai philosophy ni i, dai baw ni. Ning nga na dai hta n-ga i, ndai Chyum laika hpe ka tawn da ai Chyum laika ga n ga le i, original ga, Greek laika, Hebrew laika zawn re baw ni i. Dai hpang e gaw, hpang e ndai Karai masa law law hpe e ka mat wa ai i, ndai Chyum ninghkring ni a ndai ga ni nga jang gaw, i a ga shangun German theologian ni na, shanhte a ndai Karai masa hpe hka ja mu yang gaw, German laika hpe sharin la ra wa i, bai na me e Latin laika sharin la mat wa ai zawn re baw ni i, ning re baw ni nga ai i, tara hkaw hpaji ni anhte sharin ra ai, tara hkaw shaman ra ai, tara hkaw hpaji ni anhte sharin ai, ningbaw ningla hpaji ni ningbaw tai chye ai i, hpa majaw buga hpung de du wa jang gaw, Chyum jawng yu sara sarama ni gaw, ningbaw ningla tai, ningbaw ningla tai hpaji zawn re baw ni i. Dai hta sha n-ga, hparan hpareng ai hpaji i, administration hte seng ai lam zawn re baw ni, amyu myu i, ndai Chyum laika hpaw hpyan ai, kaga subject ni kaji kajaw i, music zawn re ni, hpa majaw music mung ahkyak ai lam re majaw gaw, music zawn re baw ni i, amyu myu dai zawn re baw ni, anhte ni gaw Chyum jawng hta e anhte sharin tawn da hpe mu mada lu ai. Jang gaw, ndai shi a madang hta hkan na i ya ga shangun M.Div nga jang gaw, ndai gaw law malawng gaw, shanhte gaw undergrad ngut da sai ni rai nga, undergrad ngut tawn da ngu gaw, boi langai ngai lu tawn da sai i, BTh rai na kun, dai nang shinggan de na janmau langai ngai rai na kun, dai ni lu na me e shanhte gaw 3 ning bai sa ai. Sa lung ai shaloi gaw, tinang a mahkrum madup nga tawn da sai, nkau mi gaw hpung magam gun taw nga sai ni bai sa wa ai, nkau mi bai jang gaw, i ndai shinggan mahkrum madup ni law law lu tawn da sai, asuya wunhtan rai na kun, kaga businessman rai na kun, dai zawn re ni hku na, Karai Kasang a shaga la nsen na na sa wa ni jang gaw, tinang a chye mahkrum madup lam ni hte bai du wa re re majaw gaw, ning re ndai gaw graduate study bai rai mat sai i, dai shaloi gaw, kaja wa nan ndai sharin ai sara ni hte e Shanhte ni gaw ga san ga htai amyu myu dai hku dinglik yu na, langai hte langai a chye ai, mahkrum madup lam ni hte na grau na i, anhte ndai tinang a chye ai lam hpe grau na shalaw jahtam la da lu ai lam anhte mu lu ai. Dai majaw, Chyum jawng ngu na anhte tsun ai shaloi mung, gade Chyum jawng mi n nga i, Chyum jawng langai a yaw shada lam i, ndai seminary ngu ga le i, English hku wa seminary nga, seminary education ngu ga le i, ndai a yaw shada lam gaw hpa baw rai na ta nga jang e, anhte ndai hpung hta i, sasana magam bungli hta e, ndai sa du wa na, ndai tinang sa galaw na hpung kaw e, i, Karai masa jaw jaw hte, i, Karai masa jaw ai hku na, woi awn nna me e Karai masa jaw ai hku na, chye sharin chye achyin na, i, masha ni hpe e shangai shapraw ai shara re ngu hpe e anhte mu lu ai. Dai majaw, Chyum jawng gaw, i, Chyum jawng gaw ndai kaw she, ndai kaw e Karai Kasang a shaga la ai lam, Karai Kasang a calling, shi a shaga e magam gun na matu, shaga la hkrum na matu, ya she wa sharin la shara n re ai. Dai gaw Chyum jawng a lit mung n re ai. Ya dai ni anhte kata hta e alaw law lang lang anhte myit chye gaw i, Chyum jawng de anhte myen ga malai nga i, makawng chyawng paw nga le. Makawng chyawng paw nga hte maren ma ndai hpe sharin n yak sai, nau yak sai, sharin n dang sai nga jang gaw, Chyum jawng sa, Chyum jawng sa i nga. Chyum jawng du jang e, galai shai wa na myit mada ai. Chyum jawng du jang e, Karai Kasang magam gun mayu ai myit rawng wa na matu myit mada ai i. Jang gaw, Chyum jawng kaw gaw i, kaning re mung masha mung byau tau ngu ga le i, kalang lang gaw, dai zawn re ni mung byin na, ndai Karai Kasang a mying ningsang hpe e jahten ai zawn re baw ni mung nga wa hku rai nga. Dai re majaw gaw, Chyum jawng ngu gaw makawng chyawng paw shara n re, ndai kaw du sa ni gaw, rai n du sa wa shi yang e, Karai Kasang a shaga la lam hpe na lu na me e, dai hpe respond galaw hku nna, Chyum hpaji hpe e ndai kaw sa sharin la na matu hku na, sa wa ni, i, Chyum jawng ngu ai seminary ngu mung, dai ni hpe e bai shangai shapraw dat ai, i, shara. Jang gaw, dai kaw gaw, i, dai hkam la ai wa mung, Karai Kasang a chyoi pra wenyi shi hpe e lam woi ai shadum sharin ai hte, shi kaw nga ai gift, i, ndai chyeju kumhpa ndai hpe e shagreng la ai shara, i, dai kaw shagreng la na me e, tinang a hpung bungli kaw bai, i, anhte ni tatut sa magam bai bai na gun na matu re ngu hpe e, anhte mu mada lu ai. Dai majaw, shaga la ai lam ngu ai ndai gaw, i, Chyum jawng a bungli n re ai, i, ndai gaw Karai Kasang a bungli she re ai. Shaga la lam gaw Karai Kasang a magam bungli, ndai shi a magam bungli ndai hpe e jahkum tsup na, ndai wa hpe e Karai Kasang jai lang akyu jahtawn na ngu ai ndai gaw, Karai Kasang hte dai masha a lapran kaw na magam bungli re re majaw gaw, dai ni anhte shaga la hkrum ai ni rai timung, Karai Kasang a nsen na ai ngu na hkam la ni mung, i, kaja wa ndai Karai Kasang a magam bungli kaw e atsawm sha tang du hku na anhte ni galaw gun hpai lu na matu gaw, hkyen lajang la ra lam anhte nga ra ai. I, anhte hpa n re magam bungli, mungkan a magam bungli a matu pyi naw gaw, anhte lama mi galaw sa na nang gaw, hkyen lajang na me e aten la na de a matu anhte ni atsawm sharin achyin hkaja ai lam ni nga re re majaw gaw, dai ni i Karai Kasang a calling ngu ai ndai hpe e chye na hkap la nna re ai ni hkam la sai ni rai timung, aten la na tinang gaw Chyum hpaji ni hpe e hkaja nna me e, i, atsawm sha dai lam ni hpe e sharin ya nga ai Chyum jawng ni kaw e anhte ni hkaja nna sharin la mai lam ni nga ai ngu hpe e anhte mu mada lu hku re. Jang gaw, i, Chyum jawng ngu ai gaw ndai hpung a matu, i, Chyum jawng a galaw magam bungli gaw hpung a matu re ai, hpung kaw sa woi awn na ni hpe e shangai shaprat ai, i, nkau mi rai jang gaw hpung kaw mi n rai timung, ndai i ga shadawn sasana sa na de maga de mahtang rai na kun, i, nkau mi gaw ya dai ni ndai mungdan hkan nga jang gaw, tsi rung hkan chaplain galaw na kun, hpyen dap hkan chaplain galaw na kun, dai ni yawng mung Chyum hpaji shanhte gaw chye tawn da ra ai ni rai nga. Dai n rai yang mung kaga, ndai shinggan i dakasu kaba ni hkan e shanhte religious study ni nga ai i. Chyum jawng gaw n re ai, rai timung, religious study hku na me e sharin ai Chyum jawng dakasu ni nga ai. Dai hkan e shanhte ni hku na, professor hku na sa shang galaw na kun, i, dai zawn re ni hpe e shangai shaprat na matu, re ngu hpe e, anhte mu mada lu hku re. Jang gaw ya anhte a ahkyak ai lam gaw, i, Chyum jawng ngu na tsun ai shaloi, dai ni anhte Chyum jawng hte e, gaja wa nan i, hpung ngu na nga wa ai ahkying ten hta e, galaw ging ai gaw dai zawn re hpe e anhte mu lu ai. Jang gaw ya dai ni anhte hta e byin ai lam, issue manghkang ni i, gara Chyum jawng mi ngu na tsun ai lam gaw n re ai rai tim, dai ni anhte ni myit dum myit yu mai ai issue nkau mi gaw hpa baw re ta nga jang mung, ya, anhte ni nan mung i, Chyum jawng kaw na yu wa ai hpang ahkying aten hta e, tinang gaw, tinang galaw na magam bungli shara kaw du yang i, atsawm rai na, preparation n lu ai zawn zawn nga baw ni mung byin wa i, byin chye. Chyum jawng gaw ngut sai, janmau mung gup la ngut sai, rai timung, tinang gaw sharin la lam gaw ya ngai dai ni hpung kaw du sai nga jang mung, hpung kaw e gara hku na ngai sharin la lam hpe e, nang kaw kaning rai na sa apply galaw na ta ngu lam hpe n chye zawn zawn nga i, jang gaw, hpung kaw du wa shaloi gaw, hpung kaw byin ai, galaw nga ai lam ndai ni hte, Chyum jawng kaw na shi a yaw shada lam nga ai hte maren sharin dat ya na, dai kaw na jawng yu wa ai ni a chye na chye chyang ai lam ndai hte, gaja wa hpung kaw bai du wa ai ahkying ten hta, hpung hta galaw nga lam ndai lahkawng gaw, shai taw ai lam a majaw kun? Dai nang Chyum jawng atsawm wa hpung hta ra nga ai mabyin ni a matu, Chyum jawng kaw na sharin ai curriculum ni wa, atsawm preparation ndai wa hpe n lu galaw dat ya lam re kun? Dai n re mung, hpung mahtang wa gaw, galaw taw nga lam ni gaw, o gaw gade mi gara hku jaw ai hku na sharin ya rai timung, nang gaw galaw taw nga lam ni wa gaw, shai taw nga kun? Dai n re yang mung, sharin hkam ai dai masha nan wa gaw, manghkang, shi a manghkang wa re kun? I, dai ni hpe e anhte myit wa yu shaloi gaw, lahkawng maga hku na anhte ni, i, myit yu mai ai lam nkau mi mung anhte mu lu hku re, i. Ya dai ni anhte ndai law law lang tsun dat jang gaw, i, ndai gaw, sharin ai curriculum, i, ndai n kaja na re nga na, i. Ya dai ni hkan nang hkan nga jang gaw, Chyum jawng ni mi rai rai i, gara jawng kaba ni rai rai, jawng ni gaw, tinang a curriculum hpe galoi mung shanhte gaw revise galaw taw ra, bai nhtang yu ra ai, bai sawn na yu ra ai, dai ni anhte nang kaw sharin nga lam gaw, tatut galaw na bungli kaw e, i, gaja wa nan mai sa lang ai lam ni rai na kun? Ngu hpe e revise shanhte bai yu ai, dinglik yu ai, dinglik yu na, sharai ra ni hpe e bai revise galaw ai. Dai n rai yang mung, tinang a jawng ma ni hpe e, ndai hte seng ai class ndai ni hpe e, dakasu ni hkan offer galaw ai class ni kaw e, la shangun yang la shangun na i. Ya ga shadawn anhte tsi mungkan hkan nga jang mung, ndai jawng kaw sharin ai lam ndai hte e, gaja wa i, ndai tatut magam bungli galaw ai ten hta e, tatut hku na galaw lam gaw, ndai ladat hku grau na hti yau ai, ngu nna shanhte gaw research galaw ni mung law law nga taw nga i, sharin hkam la gaw ndai hku re, rai timung, kaji dik htum i, ndai machyi masha ndai hpe kayin kaye galaw ai ngu ai ndai i, ya ga shadawn shata hku hti nna me yup ra kaw taw taw nga ra ai, lu na ndai hpe e, ndai machyi kaleng ai na wa jang gaw, hkum ni hkan ahpye lam byin wa chye i. Dai zawn re ni hpe gaw evidence base ngu ai i, evidence base practice ngu ai. Gaja wa li la yu shaloi gaw, lu na ni hpe e bunghkum hte shingdu kaw lai mi sawng ya, nang de bai sawng ya, dai rai jang gaw, shi pressure ni shara mi kaw sha nga taw nga hpe release galaw ya ai, ngu baw i, dai hku na, na gaw, evidence based practice ngu ai, dai baw ni hpe sawn shapraw wa ai aten hta gaw, dai ni hpe bai la wa na, aw, ndai gaw kaja lam rai nga ai, ngu hku na, i, ndai sharin ai lam hta mung, dai ni hpe e mai bang wa hku rai nga. Jang gaw, dai ni e, Chyum kaw na, Chyum jawng kaw na sharin la lam ndai, curriculum ndai ni hpe, bai myit sawn yu re na, revise galaw ra ni galaw, i, dai ni anhte law malawng gaw, manghkang gaw, hpa baw mung rai wa ta jang ai gaw, anhte Chyum jawng ni mung i, mungkan lahkam anhte dep na matu anhte ni galaw wa na, mungkan kaga masha ni sharin ai lam ndai ni hte anhte ni mung shingdaw nna i, ndai sharin ai lam ndai gaw, kalang, gaja wa buga hpung a matu anhte sang galaw na shara a matu, si lyaw ai lam re kun ngu ai lam ndai ni hpe e, n myit yu wa sa nga jang mung, ndai gaw, anhte sharin ai lam ni mung, i, sharin ai hte, hkap la mayu ai hte, tatut jai lang na matu mung, yak ai lam ni byin wa i, nang de na san ai ga san hpe e, nang de na ni n lu htai ya ai i, nang n san ai ga san hpe gaw dai she re nga na tsun ai zawn zawn i, dai hku na lahkawng maga na ndai lapran ndai baw ni mung byin chye ngu hpe anhte mu mada lu ai. Dai re majaw gaw, ndai curriculum ni hte seng na rai timung, anhte ni hku na anhte myit dum mai ai. Bai na law law lang mung, anhte i tinang a mahkrum madup hku na mung, lang gaw anhte myit dum lu gaw hpa baw ta nga jang e, ya, nkau mi gaw tsun ai i, Chyum jawng du jang she he da i, grau chye wa jang she hpa mung n kam galaw wa nga baw ni i. Mi Chyum jawng rai nsa shi shaloi gaw Karai Kasang a shaga la nsen na lu ai, na lu na i, grai hkaw mayu taw ai, tsun mayu taw ai, kabu gara shiga hpe masha hpe tsun dan mayu, tinang a myit gaw katu ai, i, myit grai katu ai. Timung, machye machyang hku rai jang gaw, bawnu kaw gaw hpa n rawng shi ai, i, bawnu kaw gaw hpa n rawng shi timung, myit masin gaw grai hpring ai, i, katu ai da. Timung, Chyum jawng bai yu ngut ai hpang, jawng ngut na graduation ngut ai ten hta gaw, bawnu de gaw hpring sa, chye na ram hte hpe e tsun na matu mung gaw ram gaw lu sa. Rai timung, myit de gaw bai, nau bai n kam mat wa ai nga i, tinang a myit she lam yawm mat wa ai nga hku na mung, anhte tsun tawn da lam ni mung mu hku rai nga. Jang gaw, dai zawn re ni gaw chye gaw chye sa, rai timung, myit gaw loi yawm mat wa ai jang gaw, dai masha ni wa hpung kaw bai du wa i. Jang gaw, hpung kaw bai du wa rai sa nga jang gaw, shinggan de bai rai sa nga jang gaw bai gaw i, atsawm gaw sharin la lam gaw n lu ai masha ni, tsun gaw grai tsun mayu masha ni gaw bai nga taw i. Dai zawn rai jang she he, nang kaw kaja wa sharin la ai masha hte i, shinggan de na atsawm gaw n sharin la nna i, tsun mayu masha hte rai wa ahkying ten hta e, hpung kata hta mung, anhte hpung masha ni a matu mung i, jam jau ai lam baw ni mung law law anhte ni byin chye nga ai ngu hpe mung anhte mu mada lu hku re. Jang gaw ya, dai ni anhte i ndai jawng ngu ai i, ndai Chyum jawng ngu ai ndai hte e hpung kata kaw e malahka byin mat wa shangun lu ai baw lam ni gaw, anhte dai ni i, Chyum jawng a lam gaw hpa baw re, i hpung a lam gaw hpa baw re ngu hpe ngai loi mi garan kachyan mayu ai. Jang gaw, Chyum jawng kaw re jang gaw, ahkyak ai madung mung hpa baw ngai naw re ta nga jang e, sharin ai sara ni i, sharin ai sara ni gaw da i, ndai ni gaw, hpung a lam, hpung a matu i ndai myit lawm ai lam yawm ai i. Hpa majaw shanhte gaw sara she re nga i, sara hku na ngu hku na re re majaw gaw, sara gaw sara hku na re, hpung magam gun hpung sara ngu hku na n sawn la ai dai gaw manghkang tai wa ai. Ya hpa majaw nga jang, ya i ya lawm lawng anhte academic hku na i, ndai hpaji hku na anhte Chyum jawng hpe e anhte di mat wa ai shaloi ahkying ten hta e gaw hpa baw re ta jang e, seminary ngu ga ndai hpe da, seminary ngu ai ga ndai na htaw Latin ga gaw hpa baw ngu ai lachyum re ta jang e, ndai sick bed nga i, sick bed ngu gaw anhte bawng hkai ai i, ndai nli tum ni hpe e bawng hkai ai shara re da. I ya anhte mam nga jang mung i, mam ni gaw shawng hkai tawn da ra, shi na aten du wa jang she, o bai htawt hkai ai rai nga gaw. Ai jang gaw, ndai seminary ngu ai kaw e, anhte sharin nga ai sara ni hku na gaw, ndai kabu gara shiga i a matu maga mayu ai, hpung hpe e maga mayu ai myit n rawng ai, academic ngu maga de rai wa, academic gaw shi gaw ndai bias n mai byin ai nga i, bias byin ai ngu gaw, maga mi de rai kanawng na nga mayu ai i, bedlight mayu ai myit rawng ai, dai hpe tsun ai rai nga. Jang gaw, anhte Chyum jawng kaw sharin ai sara ni hku na gaw, hpung maga de bedlight mayu ai myit i, hpung a matu maga mayu ai myit, dai myit hte sharin ya hku na n rai wa sa i, academic hku mahtang nau bai rai mat wa sai nga jang e. Ya ndai Chyum jawng ngu gaw, ndai hkai bawng ni hku na bawng tawn da ai, dai kaw du wa ai jawng ma ni gaw, ndai kaw hkai bawng hku na shanhte ni ndai hpe bawng ya taw nga ai rai nga. Jang gaw, ndai hkai bawng ndai ni tan tan ma ma rai wa na me e, dai hpe e htawt sit lu na ram re i, htaw kaw htawt sit ai shara kaw e, atsawm na galu kaba wa na matu gaw, i, nang kaw shakung la ra ai jang gaw, dai hpe e yu nga ai i, ndai hkai n mai dai hpe e yu nga ai u yin mung ga le i, dai wa hku na gaw shi hpe e htaw kaw sa bawng htawt sit na matu shi gaw ndai kaw atsawm ngang hkra di ya ra hku rai nga, ngang hkra nang kaw di ya ra rai jang she he, i, htawt de htawt sit na ngu ai, i, graduation ngu ga le. Jang gaw, ndai kaw gaw shanhte ku ra ai, sharin ra ai, ndai lam, ndai hpung a matu i ngu ga le, dai hku, na kaw htawt sit yang na matu hpe i, preparation galaw taw nga ai, shangang ya nga ai, rai ra ai majaw gaw, sharin ya ni gaw bias nan byin ra, i, mungga hpe maga mayu ai, mungga kabu gara shiga hpe e sharawng ai masha, hpung hpe e myit lawm ai, hpung ngu hpa baw re ngu hpe atsawm chye na ai wa rai yang she, shi sharin ai lam mung dai kaw, shi a influence nga i. Shi nan gaw, ndai gaw academic she re i, hpung hpe maga mayu myit n rawng ai nga jang gaw, shi sharin ai lam hpe e hkap la ai wa mung dai hku sha hkap la na. Dai hkap la na shanhte graduation ngu ai, yang e bai htawt na hkai dat ai wa nang kaw bai du ai shaloi mung, shanhte mung, dai hku sha bai hpung kaw mung dai hku myit hte, i. Nang sharin ai ni hku na, i, hku na mung, sasana a matu, i, akyu hpyi ra lam, anhte daily devotion ngu ai lam ni hpe e, n chye tsun dan ai, rai yang e, tinang a sharin ai, i, ndai gaw, tinang nang kaw na ni a ntsa gaw affect sa byin ai, dai hpe gara de bai la hpai shang wa, i, hpung kata de bai la hpai shang wa baw, zawn re baw ni, nga re re majaw gaw, anhte sharin ai shara ni nan mung, i, ndai gaw, hpung hpe tsawra ai myit rawng ai, i, hpung hpe e maga mayu ai myit rawng ai ni tai ra ai ngu hpe mung, anhte mu mada lu ai. Galaw ai lam ni mahkra, i, ndai ni gaw, hpung a matu, mungga a matu, mungga a akyu a matu, i, ya, tinang na ndai kaga ni a sharin shang wa lam ni hpe e chye sharin na, i, gara hku bai jaw hku na gaw chyum masa gara hku re ngu ndai lam ni hpe e chye tsun dan ra ai shara ni re ai nga i. Ya dai ni na mungkan htam gaw anhte ya nang America nga grau chye ai i, hpung hpe grai attack galaw ai i, mungga Karai Kasang a chyum mungga hpe e attack galaw ai ni anhte grai nga ai. Chyum laika n jaw lam i, grai kata ai masha ni mung law law anhte hta e Chyum jawng kaw na shara ni n tsun ra ai, htaw kaga shinggan kaw na ni mahtang tsun ai grai nga taw nga chyalu. Dai kaw wa anhte, dai kaw sharin ai ni mahtang mung, shanhte maga bai lawm yang gaw, i, anhte hpung ngu gaw, maga na matu ngu gaw, gara hku rai wa na, i, ya lawm lawng ndai Chyum jawng hkan na shara ni gaw, hpa baw mung naw re ta jang he, tinang na philosophy ni, i, dai ni hpe e, Chyum jawng nma ni hpe mahtang she bai, tinang gaw, ndai dawk bang ya hku rai nga, i, dawk bang ya wa baw ni mung nga wa. Ai jang gaw, nang kaw gaw, i, Chyum hpaji ya she sa sharin ai ni a matu gaw, gara hku gaw, shara pyi she tsun yang gaw, i, yawng rai kau a nga, dai baw ni. Bai na manghkang langai mung gaw, hpa baw naw re ta nga jang he, dai ni, i, anhte Chyum jawng ngu ai ndai gaw, i, ndai kaw na sharin ai shara ni mung, mungkan de shingdaw wa shingdek hkum, i, ya mung shinggan mungkan hkan gaw, i, grai re na ndai, shanhte a, i, ati amat pyu hkam la ai ni kadai professor gaw laika buk gade shapraw na shi a laika ni gaw gara hku re nga baw ni, i, grai nga jang ai. Ya anhte Chyum jawng hkan na shara ni mung, anhte mung lama mi gaw rai nga ai ngu hpe e, madun mayu hku na i, mungkan hte mahtang, tinang na mying pru na matu, tinang a credential n ga le i, tinang a mying hpe e sharawt la lu na matu, galaw mat wa ai ahkying ten hta gaw, mungkan shinggan de na ni hkap la lu ai lam hpe e mahtang, anhte gaw, dai hpe shanawng tsun wa. Dai gaw, Chyum mungga hte kai yang she kai na, i, rai timung, zawn zawn rai nna, Chyum laika gaw chye tawn da mung re re majaw gaw, shinggan mungkan na ni mung hkap la lu ai baw i, ya ga shadawn, ya dai ni hkan nga jang mung, anhte yawng chye i, ndai, ya, ndai Princeton law i, dai moi na, dage Chyum jawng kaba ni, hpung up ni de tawn da wa ai university ni rai nga ai, tim dai ni gaw, grai liberal byin mat wa ai, i, ndai gay marriage law nga baw ni i, ndai law law lam ni hpe e, dai hku na hkap la mat wa ai, hkaw taw nga ai ni mung law law i, dan re baw ni mung nga mat wa ai jang gaw, dai hku hkaw jang gaw, kaga shinggan na ni mung hkap la nga wa i. Ai gaw, shanhte hkap la na matu nga jang mung, oh, Chyum laika gaw tam ra sai, Karai Kasang gaw kaja wa ndai hpe mung support galaw ngu lam ni hpe mung tsun dan wa ra i, tsun mayu gaw, anhte shara ni na i, ndai ni lam ndai ni gaw, Chyum masa hte e shai wa lam hpe pyi naw gaw, tinang gaw, gara hku bai chye pa ra ai ngu ai i, dai hpe e, tinang a Chyum jawng ma ni hpe sharin na malai i, tinang mung kaga de bai i, dai zawn e, lawm wa ai ngu ndai lam ndai ni mung, anhte ni hku na myit yu hpa lam ni mung law law rai nga ai ngu hpe mung anhte mu mada lu hku re. Dai re majaw gaw, Chyum jawng kaw e i sharin ai sara sarama ni rai timung, i, shanhte a hpaji madang tsaw na i, dai hpe sha yu na ngu ai hta, i, dai kaw bungli shatsam ai ngu ai hta, kaja wa nan ndai sa du na sharin na sara sarama ndai ni mung, kaja wa hpung hpe tsawra ai ni re ai kun, i, hpung a matu, hpung a interest a matu, i, dai hpe shabyin ya mayu ai ni re ai kun ngu ai dai ni mung, anhte myit ging ai lam ni re ngu hpe mung, anhte mu mada lu hku re. Ai jang gaw, ya ndai kaw e, anhte kaga langai bai myit dum lu na gaw, hpa baw bai re ta nga jang e, ya nawku hpung ngu ga i, nawku hpung de bai, ya ngai nkau mi hpe e aten hta hkan nang ai lai mi shahkyip kau na re ai. Nawku hpung de bai anhte bai yu dat ai shaloi ahkying ten hta gaw, hpa baw bai re ta nga jang e, hpung kaw bai rai sa nga jang gaw, ya dai ni anhte gaw law malawng i, gara hku byin chye ta jang, anhte a matu latdui alawk hpyit da ba le, i dai rai nga. Latdui alawk hpyit e hpung masha ni a matu kaja taw nga ai, i dai latdui alawk hpyit ni ra ba le. Hpung masha ni rai timung i, anhte ndai anhte a chye na hkap la ai lam ndai mung, law malawng anhte hpung masha ni mung, mungga langai hpe hkaw rai tim pyi naw gaw, ndai mungga gaw nye a matu, nye a matu gade ram, i ngai hpe gade ram a chyaw pe mu shi nai male, i dai rai nga. Ndai mungga ndai gaw, i nye a matu akyu n nga nga jang e gaw, ngai n kam madat ai. I nye a matu kaja wa na matu, i na hpe she he, dai mungga dai zawn re ni hpe na mayu ai. I dai zawn re hkaw na hpe she he mung, sara ni hpe mung dai zawn re hkaw na hpe mahtang mung anhte ra ai. I dai zawn mung rai taw nga hku rai nga. E jang she hpa baw byin a ta nga jang she, anhte hpung kata kaw mung i, hpung hta masha law wa na hpe anhte ra ai. Hpung a budget tau wa na hpe anhte ra ai. Hpung kaw e masha law law alu bang wa na ni hpe e anhte ni ra sharawng ai. Rai yang gaw, hpung kaw, ndai hpung kaw na ni mung, kadai i ndai naingan yi gawngsawng ni hte pai ngai da nga baw ni baw mung, anhte ni byin shawn mayu hku rai nga, i kadai lau pan lau na hte she, i anhte nawku hpung kaw gaw kadai ama hkan re nga baw ni i. Jang gaw, wora ni mung na mayu gaw, kai, nang gaw i, nang dai hku di n gaw, nang gaw shaman chyeju ni i, gara hku lu wa na, shaman chyeju, Yesu Hkristu i ngu ai ndai hpe lu la ai ngu ai ndai n re sha, hpa i rai timung, tinang a matu, nawku mahkawn ai sha pyi naw gaw, ngai na ra ai mahkawn rai na kun nga baw ni i, mungga ngai na ra ai baw mungga kun, nye a matu akyu nga mungga, yawng gaw tinang a matu rai nga, i tinang a matu. Madu Yesu Hkristu i Karai Kasang kaw mahtang anhte gaw focus di na ngu ai, ngu na hta i, Madu Yesu Hkristu hpe lu ai ngu tim pyi naw gaw, Madu Yesu Hkristu chyu sha n re ai i, Madu Yesu Hkristu mung tsun nga le i, ngai hpe lu jang gaw, nanhte mungkan hpe lu sai ga re nga i. Jang gaw, dai mungkan Yesu lu ai gaw re gaw re timung, mungkan hpe mahtang grau ra ai i, dai hpe e, anhte hpung masha ni dai rai taw nga ya, anhte kasa Pawlu i, mani Hpilipi laika anhte kanu naw mi hpe jawm sharin ai hpe tsun nga. Shi gaw Karai Kasang Madu Yesu Hkristu hpe chye chyang ai ngu ai ndai lam ndai gaw, ndai hpe lu la ai sai ngu gaw, moi shi na shi hpa re ai, shi kadai re ai ngu ndai mungkan ting ndai mahkra gaw hpa n rai mat ai da i, dai ni yawng hpe gaw shi gaw ndai gaw i, ndai maza mala i, dai hku na shi, dai hku sawn la kau ai nga. Htaw Yesu ndai tsun ai, ndai ga shadawn kaw mung tsun nga i, masha langai gaw hkauna pa kaw shi, ndai, dai lup i, dai hkauna dai yang kaw e shi gaw yadana pyitsi manu dan ai ngai mu ai. Jang gaw dai chye dai hpe lu na matu gaw, shi kaw nga ma nga lu malu yawng hpe e, shi dut kau na ndai hpe lu la na matu di ai, nga i. Ndai manu dan ai ndai hpe lu la na matu yawng mayawng hte galai kau ai rai nga. Rai tim ya, dai ni anhte a, dai ni na anhte hpung masha ni gaw, ndai hte hpawn re ai hkan nang wa ai, dai ni hpe mahtang anhte gaw, dai hpe rai jang she, ya chyum jawng kaw na yu wa ai, Karai mungga hpe e, shi a jaw ang ai hku na sharin wa ai ni, nang kaw hpung kaw bai du wa ahkying ten hta, hpung masha ni na mayu gaw, tinang na kaya ai da, Chyum laika kaw tsun nga i, na kaya hpe dai hpe sha na mayu ai nga. Sara wa tsun jang gaw, i, dai shanhte na mayu bai n rai jang gaw, sara i, dai magam gun a matu gaw, asin n pye wa hku rai nga, i, asin n pyi wa, hpung masha ni o tsun, e tsun, dai hku ni byin wa rai sa nga jang gaw, hpang jahtum gaw, sara ni mahtang she hpung masha ni na ra ai hku hkaw ra na kun, dai hku, ning rai baw lam ni mung, anhte byin wa hpe anhte mu mada lu ai shaloi ten hta gaw, hpung sara ni hte Chyum jawng kaw atsawm nna sharin chyinghka ja da ai sara ni du wa ai hte, hpung kata kaw mung, hpung masha ni gaw shanhte hkum shanhte dai gaw ra dum ai re ngu na shadu la hkam la tawn da lam ndai ni, anhte ni gaw kalang lang gaw ndai gaw clash wa byin chye ai. Shaloi gaw hpung masha ni rai timung, i, shanhte gaw ndai baw she he anhte a matu ra ai ngu na shadu ai rai timung, rai yang ngu she rai na, dai zawn re baw mung anhte nga hpe mu mada lu ai. Dai rai majaw gaw, ning re ten hta alaw law lang ndai Karai Kasang a mungga ndai hpe compromise galaw kau ai, i, compromise galaw ngu gaw, tinang gaw standard gaw ndai ram rai ra ai, Karai Kasang a standard gaw ndai hpe anhte gaw n mai shawm ai, masha mahtang anhte gaw Karai Kasang a standard de lung wa ra ai hku na rai timung, kalang gaw, masha gaw loi shayu la ya rit law nga gaw, i, loi shayu la rai na, nang mung loi shayu wa rit, anhte mung loi lung wa na ngu ai zawn re baw, ning re baw ni, anhte byin wa chye baw lam ni mung nga ai ngu hpe mung anhte dai hpe mu mada lu hku re. Ya dai rai majaw, dai ni ndai hpe aten la na me e, ngai dai ni tsun mat wa ai ahkying ten hta e, dai ni anhte Chyum jawng masat laban nhtoi ndai hta e, anhte myit yu mai ai lam, i, dai ni myit tsun ai hte maren, Karai Kasang a mungga hpe e n sharin la sha anhte hkaw mai ai, tsun mai ai, i, gaja wa sha Chyoi pra Wenyi lam madun na woi awn ai ni nga na, i, hkaw tsun ai ni nga yang mung nga na re. Rai timung, grau na sasana magam bungli hta e atsawm tang du hku na anhte lu galaw sa wa na matu gaw, Chyum jawng de anhte ni gaw, i, atsawm rai na Chyum hpaji hpe sharin ya ai shara hta sa du nna, dai ni a sharin ya lam du wa sai nga jang mung, anhte hpung gaw gaja wa Karai Kasang a mungga hpe e sharin ya hte maren, hpung gaw dai hpe e hkap la na matu ahkyak ai, i. Chyum jawng mung ngai gaw ngai chye hku rai sai, rai majaw gaw ngai chye hku sharin dat ya na ngu, n mai byin ai. Hpa majaw, Chyum jawng ngu gaw hpung n nga jang, Chyum jawng ngu byin na lam n nga ai, i. Madung gaw, Madu Yesu Hkristu hpaw hpang ai gaw hpung rai nga, hpung ndai kaning rai ra sharawng ai ngu ndai hpe e, Chyum jawng gaw dai hpe e sharin ya na lit gaw shi na lit rai nga, i. Ndai hpe e, Madu Yesu Hkristu a mungga hta ndai hpung gaw kaning rai ra ai hpung re ngu ndai hpe e sharin ya na matu, du wa ai, sharin hkam la ai ni du wa ai, ndai hpe mung, hpung masha ni gaw ngai na mayu hpe she na la na, sharin la na ngu ai baw ni mung n mai nga ai ngu hpe e, dai ni anhte myit dum mai ra hku re. Dai rai majaw gaw, ginchyum hku na gaw, dai ni anhte Chyum jawng masat laban ngu hte, dai ni anhte Myen mung hta e, anhte nawng nang Chyum jawng ya Daksu Madang kaw anhte nga sai, Kut Hkai kaw mung anhte Chyum jawng nga ai, ginwang ni hkan rai timung, ginwang hta hkan ai Chyum jawng ni law law nga ai. Ndai ni yawng gaw anhte hpung hpe e grau na shangang shakang na matu, kabu gara shiga hpe grau na anhte hkaw tsun sakse hkam lu ai Chyum jawng ma ni, hpung de du wa na ni hpe e shangai shaprat ai ni re majaw gaw, dai ni du wa na, tinang hpe jaw ang ai hku lam madun ai kata hta mung, anhte hpung masha ni mung sadi dung ai hte e hkan nang na matu ahkyak nga ai, ngu ai, ndai ram hte hpe na, tsun na me e n-gun jaw hku re law.